Voram kelang meso kali lapen ketheso kali. Rusit athaksi cycle aso lailok ingtui ving. Phere meme. Kardom kadokave atum aphanta, welcome back into my new vlog. Pini a-vlog along ke nanglitum aphan Hyderabad along Botanical Park nangpaklang pon-ikpo. Botanical Park ke Gachibowli arong anasi do. Park arlo kopi pima kedo nanglitum aphan angton pen nangpaklang pon-ikpo. Park arlo nonsi bonai bomlang, sitame non ta langmepiklo. Tangte video paderdepin pen pangcheng-ik philonang. So let's get started. Lake ticket counter lo jo. Non ticket en nang. Neli ticket enlo. Ticket ke 40 rupees vet inut aphan. Lake park ahong analo. Arni so-ong amat laso angden ke lapu-an clear avedet. Neli arni so tetet si vlog abonai. Park along inut aphan ta theklonglelang. Non garden arlo lutdam nang. Arlo kopi pisi doma langdam nang. Garden arlo kopi pisi doma ladak toklaplo jo, so board along. Achu malom ke ladak lang dopik, non ke ave krenglaplo, bap arong ta thilaplo. Lotus arong kelang meso kali. Lake BJP atum a-lotus kali, lake original a-lotus. Thengpi arum kangni adim kelang meso kali. Arum thengpi arum tomon kevang kereng meso kali. Arni keso pen laklaplo. Arni so tetet si ne non video bonai bom. Non 1 PM bak si dolang. Thengpi arum ahut so mek jang nanglang. Mek jangdet si vlog bonai thupo. Non 3:30 bak dolo. Non si mek jang pen kethur lang. Non ako ne vlog abonai pangcheng thu-at lelo. Nanglitum aphan mesen mesen adim nangpaklang pon-ikpo. Angsong animals amurti kelang mesoso kali, original ateng. Neli non arni so tetet si vlog abonai. Park along bang jok atheklong vangve. Bap an ta thilap. Hyderabad along ke arni sopik, arni keso-ong, bap an ta thilaplo jo. Lake mini golf kapathu adim lo, nonsi bonai bomlang, tangte chetlang. Dak ingnar kethe so kali jo. Hathi Mere Sathi a-ingnar lo lake. Laso ingnar aso ta dingpikpik. Nangchonghu de ho rat atum. Lake gym lo. Laso net ahem arlo ke mir aise lo. Cactus garden arlo lutdam nang non. Arlo lutdam nang. Laso mir along kangni lote avelo, angsu imi along nangbon prangpo. Honaru athengpi apu kelang meso kali. Lake giraffe lo jo. Lake chek ahem lo jo. Gandhi amurti ta do jo. Li raureng. Lang ejun adim lo jo lake. Lapu alang ke gorom pikne lapu. Alang si junrong kang-it ahut. Lapu anat alang si akangsam jo. Chek arum ta kesang adim do, kangni adim. Park along phelang jule ta dopik, park along jui jam. Dak ke adventure a-game aiselo. Arloso atum angsong cycle asolaipo. Rusit angsong si cycle asolailo. Arusit ingtuiving lapen arusit ta dak petji meme. Lapen arum nangkelang lote phere memepo, ingring memepo arum nangkelang lote. Lake army atum a-training a-game ateng lo jo. Lake voram lo jo, voram ta dopik laso park along. Voram kethe so kali lapen kelang meso kali. Lapu na thengpi abin langmepik jo. Neli 80% a-park lang-etlo, non 20% a-park dolang, nanglitum aphan nangpaklangji. Park along pini monit avepin athema pini Thursday. Lapen arni sotetet si neli video kabonai kevang. Lasi park along bangjok aphanta theklongledetlo, monit kompiklo. Park along Saturday lapen Sunday arni si monit ke-ong-ong. Lapen non arni ingsambomlo, non monit ongbompo. Monit atum exercise, jogging aphansi laso a-park along kevangvang. Monit atum camera mesen pen photo chuthailo. Park along kakhongvai agari dopik jo. Tin thepo lo jo. Lan. Park arlo children park ta do, osomar atum aphan kapathu adim ta do. Non 6:50 PM lo, non ingting dapo, Hyderabad along ke 7 PM si ingting paka titi. Non kangting lo neli. Park arlo kopi pima kedo langlaplo, nanglitum aphan nangpaklang-iklaplo. Neli video langmesen pulote like nangpi-iktha, neli channel subscribe iktha, lapen nangjirpo nangjirpi atum aphan share iktha. Neli kaprek a-video along nangchetongthu-ikpo, pini a-video ke lapu-an pen helo kangton-ik. So, till then, tata, bye bye, khatam lo.